Bienvenidos nuevamente al canal. Hoy en esta ocasión quiero mostrarles un caso de diagnóstico o de reparación de este vehículo, el cual me pareció muy interesante y les puede servir a la mayoría de ustedes, ya que en este caso es un Hyundai Accent año 2012, el cual presenta un fallo intermitente que es similar a como que si fuera un problema de inyector o de algún otro, ya que lo que es la parte donde está el escape empieza a tirar lo que es como combustible crudo. En este caso hacer la mención que es un sistema GDI, pero la parte que me pareció muy curiosa a mí es en la manera de que se da el fallo. Si tengo la oportunidad, ya que como el fallo es intermitente, de poderlo grabar en el video, lo voy a hacer, pero quiero mostrarles el paso a paso de cómo voy haciendo lo que es el diagnóstico. Y para eso vamos a empezar a hacer con lo que hacemos todos, empezar a colocar nuestra herramienta de diagnóstico. Antes que nada les invito a suscribirse al canal. Ya cada una de las personas que está suscrita sabe que estoy subiendo casos de diagnóstico, estoy subiendo cómo hacer herramientas, además mucha información la cual yo sé que les va a servir para ustedes que les gusta estar en esta área y compartir algunos consejos que son muy importantes a la hora de reparar vehículos. Ok, en este caso hemos arrancado el vehículo. Por el momento lo que sucedió fue de que restablecí los códigos, ya que ingresaba lo que es el P300 y el P304, 303, 302 y 301. Entonces, lo que yo les quiero comentar, que a mí me pareció bastante como curioso, fue en la manera que se presentó lo que es el fallo. Hoy no voy a hacer la parte donde está todo el diagnóstico, cuando hay que pasar cada uno de los datos. Entonces, ¿cuál es la parte curiosa de esto? Que lo que yo les quiero mostrar es que realmente, a pesar de contar eso, empezó a ingresar todos los códigos cuando realmente el fallo en estos vehículos, que es muy común, es solamente una bobina. ¿Y cómo fue que lo logramos identificar? Ya les voy a mostrar, ya que parece broma, pero en la mayoría de casos esto es muy importante a la hora de estar diagnosticando. ¿Por qué les comento yo esto? Porque tal vez ahorita ustedes no logran notar, pero se siente una inestabilidad, no siempre, sino que se escucha como que fuera un misfire que está sucediendo intermitentemente, pero no se siente la estabilidad que con este vehículo que cuenta. Pero lo que yo les quiero mostrar es, ya ingresamos a lo que es la SM, y les quiero mostrar que muchas veces nosotros leemos los datos principales cuando realmente, entonces, y es con respecto a la línea de datos en vivo. Vaya, les pongo un ejemplo. Lo que normalmente nosotros hacemos es esto. Un ejemplo, aquí donde dice cilindro actual de fallo, vemos y ingresamos. Si se fijan, aunque lo pongamos en una gráfica, aquí no está ingresando ningún fallo. Vean, no les miento, miren, no está ingresando ningún fallo. Pero si venimos nosotros y agregamos lo que es fallos, un ejemplo de catalizador 4, vamos a poner la gráfica. Yo siempre les he dicho, a mí me gusta mucho la gráfica. Vean, no hay ninguno que esté ingresando fallo todavía, pero si vamos e ingresamos cantidad de fallos para emisiones de gases, igual lo ponemos en gráfica, vamos a empezar a notar que se supondría en este caso tendría que empezar a generar misfire en la bobina. Vamos a esperar. Vean, en el caso de contador de fallos, que es que puede dañar el catalizador y que afectan las emisiones, sí ya hay códigos, pero en los códigos de cantidad de fallos de encendido no están. Vean, no hay ninguno. Tenemos cilindro 1, pero si vemos en los de que pueden dañar el catalizador y que pueden dañar o afectan las emisiones de gases,
vemos que ya empezó a fallar de manera continua. Vamos a volver a acelerar. Vean, se vuelve a generar lo que es el fallo, y en el contador de fallos, que es normalmente el que trae la mayoría de vehículos, o sea, el rango normal de que ellos traen, no está apareciendo lo que es el fallo. Vean, el cilindro número 2 no aparece ningún fallo, lo aceleramos, nada, vean. Y en cambio, si vemos un ejemplo, el de emisiones, vemos catalizador y vemos siempre catalizador, aparecen ahí. Y en cambio aquí, vean, fallos de cilindro, ninguno. Entonces, ¿qué es lo que sucede en este caso? Mi recomendación es, antes de empezar a cambiar lo que son componentes, yo recomiendo siempre hacer una lectura continua con respecto a lo que son este tipo de datos. Muchas veces nosotros nos vamos al código que genera lo que es el check engine y no nos fijamos en esto. Yo les comento esto porque voy a esperar a ver si el vehículo logra calentar lo suficiente para que empiece a generar el fallo, y mostrarles que en la parte donde va el escape empieza a tirar completamente crudo el combustible. Les voy a mostrar qué es lo que hago yo para confirmar que realmente el problema sea bobina, inyector o bujía. Ok, lo que vamos a hacer como siempre es intercambiar lo que es primeramente la bobina, ya que es la parte más fácil de poder intercambiar, ¿verdad? Intercambiamos aquí ya la bobina, conectamos. Recuerden que este proceso siempre debe de realizarse con el motor apagado. Ya trasladamos lo que es la bobina 1 al 2 y vamos a volver a ver que falla. Vean, el fallo se ha pasado al cilindro 2, ¿verdad? Cuando es normal que se ha hecho lo que es el cambio de bobina queriendo identificar el problema. Pero lo que me pareció a mí curioso, como les digo, que el contador de fallos, el cual viene predeterminado el vehículo realizar eso, no graba nada. Vean, el cilindro 2 no tiene absolutamente nada, pero el contador de fallos que afectan a las emisiones sí. Así que vamos de nuevo. Vean, definitivamente, vean la cantidad de fallos. Aquí menciona que hubieron más de 15 fallos, pero el contador de fallos de cilindro no aparece nada. Así que amigos, como les digo, en este caso solamente queda reemplazar lo que es la bobina. En este caso estamos esperando. Voy a dejar el vehículo de igual manera encendido para ver si genera el fallo que yo les menciono, y es que queda bien disparejo. Y si no, pues yo sé que más de alguno de los colegas se habrá quedado en esta situación, como poder identificar este tipo de problemas, y por medio de una herramienta de diagnóstico avanzado ustedes pueden determinar realmente con mucha mayor facilidad un problema. Así que amigos, hasta aquí con este video. Le doy las gracias a cada uno de ustedes, el cual han hecho crecer este canal. Les invito a suscribirse. Recuerden, sigo subiendo mucho contenido para el cual les servirá, bien sea si ustedes tienen alto conocimiento en electricidad, ya que se están contando también experiencias que se están haciendo también en día a día en los talleres. Recuerden que uno aprende día a día en este lugar. Y para las personas que no tienen un alto conocimiento, pues más de alguno de los videos les servirá para poder
hacer algún ajuste o alguna reparación en su vehículo. Así que amigos, hasta la próxima.